Merci, Här President. Léif Kolleeginnen a Kolleegen, ech wëll och dem Kolleeg Léon Gloden Merci soe fir säi Rapport, deen e gemeet huet. Ech géif och mengen, wa mer d'Aarbecht an der Kommissioun kucken, ware mer frou, datt mer hien als Rapporteur haten. Et ass deelweis e ganz technesche Projet an et muss ee fairerweis hei soen, datt hie sech wierklech ganz gutt an dee Projet ageschafft huet an eis och a villen Diskussiounen duerfir mat viru geholl huet an der Diskussioun. Ech mengen, mer diskutéieren haut hei iwwert de Recensement vun de physesche Persounen, eng Reform, wou mer eis och eens sinn, déi iwwerfälleg war, well vill Froen der Zäit hannendru waren an datt mer vill Problemer haten an der neier Evolutioun. An duerfir war et wichteg, datt schonn esou e Projet komm ass, deen éischtens nei Matricullen aféiert, deen zweetens eng Carte d'identité électronique an drëttens e Registre national a véiertens e Registre communal aféiert. Et ass net, wéi wann, wann een dem Här Klein hei nogelauschtert huet, huet ee gemengt, et wier nëmmen Negatives an deem Projet hei dra gewiescht. Mee et muss een awer fairerweis soen, datt och verschidde positiv Saachen an deem Dossier hei, Projet hei dra sinn, wéi zum Beispill, datt d'Lëtzebuerger, déi am Ausland wunnen, och elo kënnen eng Carte d'identité ufroen, oder op där anerer Säit, datt zum Beispill bäi d'Un oder d'Ofmeldunge vun de Leit, wa se hire Wunnsëtz änneren, datt en do och Vereinfachunge kommen. Mee leider sinn awer och vill Onsécherheeten an dësem Gesetz. Ech brauch net méi drop anzegoen. Ech mengen, de Kolleeg Fernand Etschet huet der ganz vill opgezielt, soudatt mer eis aus Zäitgrënn, mengen ech, dat och kënnen elo alles erspueren, sief dat d'Fro vun de Campingen, sief dat d'Fro vun de Listes d'attente oder vun de Proprietären, déi net genau kënne gewuer ginn, ween an hiren Logementer wunnt, sief et d'Fro vun de Fotografen, déi elo hei quasi definitiv ausgeschloss ginn. Mee et ass zwar gesot, et kann een nach bäi e private Fotograf goen, mee da muss een awer hannendrun an eng Verwaltung goen an do eng Prozedur lafe loossen, soudatt et kloer ass, datt kee Bierger sech dat wäert undoen, fir nach bäi e private Fotograf ze goen an dann se elo alleguer hei an den öffentleche Verwaltungen hir Fotoe wäerte maache loossen. Ech mengen, niewent all dëse Kritiken, ech hunn et scho gesot, hu mer aus beruffenem a kompetentem Mond vum Här Klein nach eng ganz Rëtsch vu Kritikpunkte vis-à-vis vun dësem Projet hei gesot kritt, deem am Fong näischt bäizefügen ass. Ech wëll awer op e wichtige Punkt agoen, dat ass nämlech d'Sécherheet vun dem eenzele Bierger senge perséinlechen Donnéeën. Mir maachen hei e biotechnesch an elektronesch Carte d'identité, wou villes enregistréiert gëtt. An et ass kloer, datt eng gewëssen Angscht vum Bierger ass, datt de Stat ëmmer méi a seng Privatsphär eragesäit, datt de gliesene Bierger lues a lues geschaaft gëtt, wou de Stat allwissend iwwer Donnéeën ass. An och wann an enger éischter Phas nëmme verschidde Saachen drop gespäichert ginn, déi mer haut nach vläicht als ganz normal fannen, sou beweist et awer och am Ausland d'Tendenzen, datt ëmmer méi dorobber gespeist gëtt an datt herno am Fong op esou engem Chip praktesch all privat Donnéeë vun den eenzele Persounen dran zeréckbehale ginn. Dofir ass et och kloer gewiescht, datt an den Avisen esouwuel vun der Chambre des Salariés wéi vun der Commission nationale pour la protection des données am Fong déi sech ganz kritesch mat deem dote Punkt auserneegesat hunn an déi un enger Rei vu Beispiller och virgefouert hunn, wat alles méiglech ass, wéi einfach et am Fong ass, fir déi Donnéeën, déi do drop gespäichert sinn, fir déi ze kaperen. An se hunn och Beispiller ugefouert, wat am Ausland schonn alles geschitt ass a wat d'Méiglechkeeten do gi sinn. An ech mengen, et ass schued, datt dat alles net esou zréckbehale ginn ass, wéi dat an deenen Avisen trotzdem proposéiert ginn ass. Ech mengen, opgrond vun deene verschiddene Kritikpunkten, mä virun allem opgrond vun dësem Punkt, kënne mir als adr dësem Projet net zoustëmmen. Ech soe ganz kloer, datt mer een Abléck gesot hunn, well et eng Rei vu positive Punkten awer derbäi sinn, déi en awer wichteg sinn, datt se kommen, hu mer een Abléck derzou tendéiert, fir eis ze enthalen. Mee ech muss awer kloer soen, wann awer iergendwéi eben Zweiwel stung, nodeem datt den Här Klein elo hei esou en nefast Uerteel iwwer dëse Projet hei ofginn huet. bleift engem praktesch näischt anesches iwwreg, wéi dergéint ze stëmmen. Ech muss och soen, Här President, wann ech déi Debatt hei verfollegen, huet am Fong vu keen Deputéierten, weder vun der Oppositioun kann een et nach verstoen, mee och vun der Majoritéit, De Kolleg Gloden huet jo als Rapporteur geschwat, mee wann ech Deputéierten, deen eenzegen, dee vun der Majoritéit geschwat huet, dat war den Här Klein, deen huet praktesch vu vir bis hanne géint dëse Projet geschwat. Duerfir, Här Minister, et ass mer wierklech Angscht, et ass mer wierklech Angscht, datt Der eng Majoritéit kritt fir dëse Projet, et sief datt déi berühmte Kopfnickermentalitéit vun der Majoritéit haut giff iwwerzeegen an dann se trotz Deem grousse Widderstand wäerten dann leider mat Jo stëmmen. Merci dem Här Gibéryen. Esou, elo hunn ech zwee Riedner fir d'Sensibilité indépendant. Ass dat esou? Ah, nëmmen den Här Henckes. Dir hutt der zwee. Jo, jo. Dat heescht, Dir deelt Iech dann déi fënnef Minutten. Ass dat nach eng Sensibilité? Dat heescht, Dir schwätzt elo net. Da just den Här Colombera. Dat ass keng Sensibilité méi, dat do.